nakwinjiriye Ciella sebaxe bangahe urana bimwe mukundana mu ibintu byo gufina yari umwe uyu niwe twatanguye nyine donc umaze gufina n'umwe basinyire bimwe muhendana ngo murakundana bigahereraho nimusubire no kuvugana urumva ubu uri mu rwaseye ewana urumva yuko my heart beats umwese zatura agapapuro kamwe asoma ivyanditseko donc azabibajije mugenzi we hama mugenzi we nawe aca mwishura niko gacare nateguye nifuza ko dukorana uno munsi iyo ufise ikibazo ni igiki kigutuma unyizera mubwira ukaba ouvert ukabimbwira namubwira ikibazo mfise ikintu gituma ndakwizera nuko nawe nabonye unyizera kandi for real unkunda nanje ndagukunda niyo mba naguhishije ikibazo ndabura amahoro mpaka ndakikubwiye ndibaraguza nimuzoze murampa amabanga nsanga nabivuze kandi nawe nyene nuko nk'abantu mumaze kumubwira ibintu vyerekeranye naje mukanarenza ko twese n'abamubwira ni iki gituma unkunda gusumba abandi kana vyisanzeho wavyisanzemo gute na journée sanze ndagukunda nyene none ubu naho vuga yuko mu bantu bose ari jewe kandi sigikundi urabona à part ya famille là muri famille ndiko ndavuga wumve papa mama nabo tuvukana bonyene uvuze abo ndasubiyemo muri famille ndiko mvuga papa mama nabo tuvukana havuye abo akurikira wewe cyane byishuye gira ko wijura gira ko nawe ucishura nkunda kakambomo kiya kagaforehead hamwe no mwizosi arora abantu benshi bakunda kuvuga ngo bamvyonze mu musheri wanje ngo afite forehead babibaza ngo baramvyonze kumbe nande ndayikura nyadu wese kemona ndayibonye kabisa kandi karamubereye urabona ko kamubereye nk'ubu bishitse ugasanga njyamanye n'umugenzi wawe wewe wo kwifata gute kuko lejo ndatanze mwiriwe na bwake bivanye umwe wese aho aherereye so guys uno munsi tubazaniye abatumire atarabandi babatumire mukunda cyane mu bakunzi banyu bo kuri TikTok ya couple nziza imwe iri parfait mu Burundi bwose so bagire batwiganire inkuru yabo y'urukundo ukuntu byagenze ukuntu byatanguye n'iryambere tubabonye kuri screen za Step Media reka tubanze tubaha ikaze tubanze baturamutse baramutse abakunzi bacu ba Step Media bakunzi turabaramukije cyane natwe turaramukije cyane abakunzi ba Step Media abakunzi bacu turazinanye ibi kubwira umuntu ngo arakuzi wewe ngo nawe ntumuzi ugayanye turazinanye twe nabo abandi tutari tuzinanye nabo nyene turamenyanye kabisa zinani Doux noble uraza kurisubiramo kugira uvuge neza kwa bari kuvuga igiwanje nanje kuvuga iwawe akorera ko mu buzima bwa misi yose nkora akazi kamwe ko gukunda umukunzi wanje kabisa ndamuvuga izina kubera nasanze nifuza ko kumuvuga uramwubaha cyane ushaka kumvuga mu izina aca yivuga reka adutere iteka nawe twibwire umukunzi wawe uri madame wewe uri umusheri cyangwa uri madame abaho madame wanje ngaha madame kumwe na madame ni Ciella ndi umukunzi wa noble nko yabivuze wumvise yuko wewe yarivuze neza gusumvya jewe ko nivuze nturamenya kurivuga neza je batizoza ndavuga Ciella nawe uzuramvuga jewe ati ndi umugabo wa Ciella undi nawe ati je nanje ndumufasha vuga umufasha wa Doux noble okay akorera ko turagashize ahantu so mumeze neza rero fresh sana nawe umeze gute nanje kabisa ibintu ni wane nawe twibwire nanje tuyage tuziranye je nitwa Fafa niyo amazina abantu benshi niryo zina abantu benshi banziko gusa sijya abavyeyi banyise gusa nabo niryo bampamagara umukunzi wawe ari he
ari ku mutima uramufise ndamugendana ari ku mutima ndamugendana nyumba ari Yesu natwe Yesu turamufise ariko oya si Yesu bone Yesu n'umukunzi wanje nawe wa mbere gusa nyene urumva n'umukunzi wacu akaba yaduhaye n'imitima yo gukunda abandi ego nkuko namwe mwabikoze siko none mbe igihe mwebwe bishika mwakinjira mu mutima w'ubundi n'ubundi akinjira mu mutima w'ubundi byagenze gute mwatubwira iyo nkuru ukuntu byatanguye naratomboye naragiye kumwirasamwe nsanga kumbe nawe nyene nawe nyene yarankeneye harinjiri ukuraca fata rero nabashwana nagiye kumurondera kumbe nawe nyene yarankeneye oya ndamubeshe reka mubitubwire neza igihe mbere ndanamurondera wewe suhunya nka gusa yita ku biti no ku maboko iyo nkuru bya yiduhe neza byagenze gute gusa hari agakarakera afise kandi n'ubu aragafise gusa ubu ndiko ndakamukuramo kubera si byiza cyane bituma abantu bakumenyera kagute arafise ukuntu ntabashaka kubabaza umuntu n'umwe nawe yoba ari nk'abantu babiri bariko baramubwira ibintu bibiri bitandukanye agerageza kurondera we ico yokora hagati y'ivyo bibiri apana ngo umwe akora icumwe umwe aryohe gundi ababaye basi arashaka kwitaho umuntu ntababare kubwiwe rero je yarabonye ukuntu nagerageje kumurondera yaranyanka sarabona ukuntu vyatanguye kumbabaza kumbwira wa mutima we agaca atangura kuvuga none mu bisanzwe yakwemeye atagukunda yashatse ega biziramwo none Ciella akabazo gatoya kuri wewe kuvuze ngo biziramwo kandi urumva ntubushaka kubabaza umuntu n'umwe antukana ukunda umuntu kuko ndazi sinobe wenyene yakudraza hari abandi benshi bakurondera bifuza ko uba mu mutima wawe eske bobo ubigenza gute kugira ntibagushavurire ko wumva iyo karakteri yifise yo kudashaka kubabaza umuntu n'umwe bon antuka uko bobo baza babimbwira n'ukuntu je ndayiperceva sico kimwe nuko navyakiriye kuri Nob hari haradumbukiyemwo akantu kari gasanzwe karimwe aradumbukiyemo akantu mbega byatanguye ari ubugenzi canke ni kwa kundi ubona umuntu ku mutima atiba byatanguye ari ubwansi nukuri na ubugenzi bwari twari uku mwarankana sans unique wewe waramwanka Noble canke Yesu namwanka basi je naramukunda mubwaje nanje ico gihe twarabahoje je naranka bijya bintu byo kuvuga umukobwa ndangigerageza kumwereka yuko nicishije bugufi kuri we nawe acagerageza kunyereka undi mutima avuga n'abakobwa ukuntu buzuye naca ngo mu bintu byo kwikaza kwigumura kwigira umuntu ari hayi muga mpowe ndi jenyene nkaca nsubira nka ngizo ngumva umutima uri gutera nawe tinda kestara amatara batera mu ndame zitanu isi none kiri gute je kora narablaga cyane nawe nashobora kuba namubwiye amajambo ameze gute hamwe n'abantu baba bavyumvise bavuga ati nukuri uwo mukobwa akazoronka uburozi umuntu wa mbere azoroga azoba umuhungu usanga namwishuye nabi bivanye nuko nashatse kwigira umuntu wa danje muga kubera nari inkundi ibintu byo kublaga asubirayo yenza akampa umwanya wo kunyumviriza byaca bihera ko nashobora kumutera inkuru nka musi we nawe bijya bintu waciye vyagereza umutima ko andi yari black kumbe aho byari seriye mugana sariya numva biranse ko mpema ko ndahemera mu maso ngaha mu dutoro ko ngampemera mu matwi ati sizo ndamubabaje pe nuko Imana ati je no renze cambago eske urukundo rwanyu rumaze iki garagotse nimba tutabinzi apeti 6 hewe ruraravye rero ko mushira mu mategeko amabwiriza biri haranze kandi cyo muri bengi giye kiracari hanze sino bibora gute wewe bon ntibiraramba kuri kiracari ego nakwinjiriye Ciella sebakse bangahe urana bimwe mukundana mu ibintu byo gufina yari umwe uyu niwe twatanguye nyine donc umaze gufina n'umwe basinyere rimwe muhendana ngo murakundana bigahereraho nimusubire no kuvugana urumva ubu uri mu rwasehoye wana urumva yuko my heart beats reka seka nyange basho nzabiruko
Silvestre. gira ndasubira ngo tura ngo gira uko Gira. Rago. gusa vraiment ndakunze coupe yanyu ndayikunda like sinabwo babwire mbega ndakunda coupe yanyu iri parfum ewana imana ibibemwo amavutsa Shakara bata. Baba mushaka. kabisa None nawe uzotwereka basuri idemeze kubaranja sinaheza kubati ingejewe mbanze mpeze nanje urangaruka ko muyo Sawa. siko sawa. couple yanyu ndazikuye guhura n'ibibazo byinshi ariho benshi bavuga ibitandukanye iki mbega iyo bariko baravuga nabi muvyakira gute nka mwebwe urukundo rwanyu mwarushize hamwe Biradutera intege. Biratuma dukundana cyane gusumba kubera abantu baninze bapavena nk'ubu abantu bose bagumye bakubwira ati wow nyene birasanzwe uravuga ati Wijajara. mugabo habonetse umutundi twerema tuza turavuga ati mbeba Mwebwe ngo ngubane twe twaraciye ngo mwebwe ngo rindira ubwo ari ubushuhe tuzibike tuzogarukana wakace kabike ukamengo yezarari wawe ukamenga inzira y'Imana ica mu nzira wawe urabona ivyo rero bariko barabivuga twabwo biraduryohera tuca twumva ko dutwika ubundi bariko barakuvuga uravuga ati aha rero jewe hariho umuntu ubu adasinziriye ariko aratuvuga adatekanye ariko aradutega iminsi nyene urumva nawe ko ubutwika ushobora gutuma umuntu ariko aheba ivyo ariko arakora akakujako amutega imitego tubahaye amezi abiri muzaba muhebanye abumvira ikigongo mukabumvira ikigongo mwebwe ntihagire ico bibagira ahubwo bituma tugira n'izindi nguvu nyinshi mugakomera cane bigatuma tushobora no guca tubereka yuko ibintu twe turakunda no kwishuriramwo amavideo duhora duposta kenshi muca mugenda mubishuye tukamera nk'uwishuriyemwo nko ku bintu bimwe bimwe tuba twabonye kumva nk'umuntu yagerageje gutwangira none wumviye tatizo gani ngo aho naje narace none nitwe twakubwiye ico uhava tutahagumye kabisa ico ndumva kiri mu bintu bikomeza urukundo rwanyu eske nibihe bindi bintu bituma urukundo rwanyu rukomera mukumva rurashinze imizi turasenga ikaja mu Imana ikatubwira ati mwebwe niyo nzoba mbona muri kazoza bizohava bigenda nabi ndoca ndaba ngira pose mugumanye aho nyene imbere ari habi muzoca mwigumira aho nyene ntagira hadi muja mwigumira aho mpaka ntoye iyindi nzira ca ndabacishaho Ciella nawe niko ubibona twe turabisengera cane muhora mufata umwanya mukaja hamwe mugasenga ego iminsi yose murasenga murabana none no mwijoro turagira call tugasenga mugasengera urukundo rwanyu arasoma ijambo ry'Imana agasigura nanje nkaca nsenga ndumva rero bigeze kure aha ibintu byose mubiragize niyo mubona uko mutubazanya iby'iwanyu kumera iby'Imana byuka ugenda ugiye kutubomora twe ibintu Imana tukamusambura urukundo Imana yubatse no ni yahe defo cyane ni kihe kintu Ciella yo gukorera gatuma uvuga ati iki kintu bimase no cihanganira ewana orasira irahagarikira hano yewe nakubesha nta kintu na kimwe mbona nuko nta kintu na kimwe mbona ndakibaniza akantu gatoya nawe yogira nawe twari ndayundi umuntu uwo mwana yomuzana tukamureba yewe yarakuroze Ciella wawe naje kuri ico nogira ateye indu yundi umwana yomuzana tukamureba ntaco byokugira mari urukundo rwanyu mwarushize mwiki bimato ngo rusumbe erega umubiri hari igihe bishobora gushika ugasanga nk'ubu bivanye n'akantu gato ariko ushobora kuba gasanzwe usanga umubiri uramuhindutse aciye akora nk'ibindi bintu atokoze si uko umutima uba wajanye nawe muri ivyo gikonta cyane n'umutima ashobora no kubikora nk'ubu tuvuge habaye nk'utu dispute entre vous ugaca usanga tubwe yaciye yirasa nko mu bintu tubona kugira agabanye ishavu ugaca usanga habereyemo ikosa rero nibivuze ko atagufise ku rukundo
gikuru ni kiri deep muri mwebwe ugasanga uryateye inda nta nuko bahuriye hajye nyene nta birenze rikora mwari mushaburaniye numva rero uwo mwana wavuyemwo isoko mu murera urumva ko uwo murera atanzigo atamutima no murera neza cyane ubona ko mubisha nk'Imana ego umwana n'umugisha w'Imana gusa turakunze kubona abantu benshi ibyo bigira baki ugasanga kenshi bikunda kugira abagore ugasanga umwana w'umugore w'umugabo wiwe ariko aramutraumatiza ariko amufata nabi gusa ashitse imbere y'umugabo akamwereka akamukunze ndibaza nawe urabizi benshi niko babivuga nivyo benshi barabizi gusa igikuru ni kiri mu mutima wowe urumva yuko wo mukunda nk'umwana wawe wivyariye jewe ntibiriko bivugwa ku majambo je no mukunda n'umutima wanje wose nk'ubu narinze ndamukunda we bigashika akavyana n'undi muntu erega urya mwana none nciye ndamwanga uwo mwana yoba ari inzira karengane no ndamwankiye deja namaraso nsanzwe ndamukunda no mwankira umwana gute nawe ukunda umwana wiwe ata icyo ashaka cyose wokimuka mubera papa mu kibanza papa wiwe adahari imfura yanje wocu mwiyandika kandi ntiyopfa yaranabimenye yuko gusa nyene birabaho hariyo n'amafamiye abigira n'ibyo ugasanga apana yuko yoca agira aguma yipabiliza amaze gukura ngo papa wiwe niyo nabimenye kutari papa wiwe kireka byumviye hanze woreka kumubwira ati papa wiwe n'uyu oya kwanza papa wiwe w'amaraso akiriho yo mumenya kubera si byiza kugira umwana kumutandukanya n'umubyeyi wiwe aca kurase n'amasikatrice bivanye no muri societe ukuntu baje baramutamo amajambo ko papa we atari papa wiwe ujye tubona ati papa wiwe rero no papa wiwe yo mumenya yoza aje no kumuramutsa gusa uyu tubana ni yoba nka papa wiwe wa kabiri mu gihe atari kwa papa wiwe ndumva ni sawa none ugomba kuzana abantu badutera inda abantu baza ntimwavuze ko rushinze imitsi hasi sinivyo batandukanya rero ne nk'ubu birashitse murabanye harabaye ikibazo umwe kuri umwe ugasanga birashitse ntabyara canke nawe ntukomeye nobe nawe ntukomeye ibyo byotuma urugo rwanyu rusambuka kubera Imana niyo yobizi impamvu yabigize kandi Imana niyo itanga abana si twebwe ngo byakira urukundo rwanyu ukaguma rukomeye ukaguma ruri yego ko abantu benshi usanga bariko barankana ugasanga ari induru ikingo n'akarengo ntubyara cyangwa ugasanga muri famille bariko baratraumatiza umukobwa cyangwa ugasanga umukobwa ariko aramutuka ngivyo ega bijye bintu nyene byo gukundana mugize mushize cyane kuri famille canke abandi bantu nivyo bibasambura ni bibi mu bisanzwe ujya munsi muba mwagiye kugira mariage muri devant l'hôtel ni hajya muba mukase les liens entre les familles kasi mvuze ngo waba ugomba mukaye y'iwanyu wewe gute famille zikabahenda wewe niho wari igihe bo bafatana bafatanye hagati yabo akorera namwe babareke mutangura ubuzima bw'iwanyu biramaze gushika Jean Mugabo ndabivuge gute biramaze gushika muga ndakurabe neza mugakora hapo sexuel oya ibyo ni ntitunabyemeye bavuga ngo urukundo rushingiye kuri biki abantu bavuga uko mubabwiye iki bijya bari benshi abantu we nasanze abantu kenshi ari ibintu bonye wewe ikintu ucishizemo uko nyene kiraba muri wewe ari uko nyene kiri kikagukuriramo kikakurandiramo imizi wowe ukishiramo ngo urukundo rushingiye ku biki n'ibiki bizoca bibuko nyene ariko sico bishingiye abantu bafite iyo mentalite mubabwiye yuko bidashingiye kuri uwo hawo rega bashaka kubaza ati kubera iki bidashingiye kuri uwo kuko ngo umuntu ngo agukunda tumaranye imyaka 5 irenga dukundanye ataco bidutwaye
kandi nta vinimwe de sibyo ndamukundiye. kwanza nivyo abo bavuga ko ico bishingiyeko nico baba yandi tuvuga abahungu n'abana babi umuhungu akurondera ngo kubiki ngo yageze ngo agaca siga agenda ni ari abakobwa benshi usanga bako bari dogo nivyo nikube kandi urashobora gusanga n'umuhungu muri we ibyo bintu yasanzwe abikunda ku buryo avuga ati jewe ibi bintu bitaba ntidushobora gukundana ntidushobora guhuza urukundo wumva ko bari urukundo nyabaki wowe nk'umukobwa nawe urafise akazi ko kumwereka neza yuko urukundo atari ubwo bimutahuze kandi n'ukuri urukundo si kabisa. Murakoze cyane ku mpanuro muduhaye abantu mu bikunda oya abantu tukirija bakunze batenga mu rukundo Fafari nyuma abyara murakoze kuduhanura twebwe dukunda ivyo bihe. Oya abantu tugihobahoba mu rukundo bantu murakoze gukomeza urukundo. Hari agacereje gatoya nashaka tugire genre mumeze nk'ababazanye mutubazo mutora hama ico utoye ubaza mugenzi wawe. Okay? Umwese zatura agapapuro kamwe asoma ivyanditseko donc azobibajije mugenzi we aba mugenzi we nawe aca mwishura niko gachallenge nateguye nifuza ko dukorana uno munsi kanangure torako kamwe nawe uri gusa banzurindire mugasubize muto karatabutse usomera hejuru aratuguruye wewe rabasoma ngo mugahinge Ninyiteka Benshi Vaya nganda kubaza Ari akandi kakoro Oya ni bon Ari ubwo tura Burakwiye Ni ya souvenir yanje utazibagiye Aka album yampaye No arakafise Nakatwereke Ivyo ndakagendana Katwereke Show us Hey Ibintu bigeze ku rundi rwego guys Wow karatesa Akabazo no Nanje ndayavye Banzu nyereke Mbere yo kuba ndagasubize mu nshobore kumubaza cya kabiri Iyo ufise ikibazo ni igiki kigutuma unyizera Yebugaye Iyo ufise ikibazo Ikibazo Ibibazo byanje personal canke ubuye nitwe nawe tuko turabazanye numutaginge fafu wewe ibibazo byanje personal canke dufitanye ibibazo personnel wewe ni ikibazo ubufise gituma unyizera gituma umwizero ukabimubwira ukaba ouvert ukabimbwira namubwira ikibazo mfise ikintu gituma ndakwizera nuko nawe nabonye nyizera kandi for real unkunda nanje ndagukunda niyo mba naguhishije ikibazo ndabura amahoro mpaka ndakubwiye ndibaraguza nimuzoze murampa amabanga nsanga nabivuze kandi nawe nyene nuko nk'abantu mumaze kumubwira ibintu vyerekeranye na je mukanarenza ko twese n'abantu mubwira avuga kudede kandi turi baraguza akinzanira kujya nyine ngo kandi yambwiye sindabiku naje mvuga nawe nugabo ngo bimeze ukuntu ngo kandi bambwiye sindabikubwire aha rero nko tumeze asha nuko kanora kandi wagashize ese mavenda gatabuye tabura tutabura ako niko watabuye canke n'ubundi bari tabura na gatabuye kutora ningoga mana ni iki gituma nkunda gusumba abandi kana vyisanze wavyisanze mu gutsi na journée sanze ndagukundanye none ubu naho vuga yuko mu bantu bose ari jewe kandi sigikundi urabona
à part ya famille la muri famille ndiko ndavuga wumve papa mama nabo tuvukana bonyene uvuze abo ndasubiyemo muri famille ndiko mvuga papa mama nabo tuvukana havuye abo hakurikira wewe look it ubanze unyereke wewe wo kugira somera hejuru nk'ubu bishitse ugasanga njyamanye n'umugenzi wawe wewe wo kwifata gute ngenda kwereye no kwifata oya ntegerezwa kubabara gusa bivana nawe ivyaje mu kugira amenye ukuntu ushobora kwifata tonzi coco nuko uwo mugenzi twovaho tushwaye erega wewe ndakuzi birinze biya niyo bara amakosa yawe Sate erega abahungu n'abana baje nk'ubu mugenzi arashobora kuba ari umugenzi wanje kubera wewe ubizi ko ari umugenzi wanje akagutumira ngo ugenda hano musangire akaguha nka koka yashizemo kokayine aca ndabasanga rero mu nyuma yagutwaye mu zindi ngeso mbi rero naho bitoba byagenze uko jewe mu mutwe biriyo ko noca nihaye imaje ko byagenze ko nyene umugenzi wanje nkaca nzinga ishati tugaca tunigana afu rero je ndakunda ibintu bijanye no kugwana cyane ni wari watora oya ni dimanche gumize tora kamwe nta tora ko nyene cumbaza ko nyene oya nije mejuje kukubaza bebe navyibagiye nahizi nije mejuje kumubaza naryoye no kwishura nige ukunda kuri je ndabizi banzu nyishura ku mubiri wawe amatwi n'umuntu nizere ko haza kuboneka naje ikibazo ndakubaza ibyo nkunda oya bata kitabonetse ndavyishurira kungu cyane byishiye gira ko wishura gira ko nawe ucishura nkunda kakambomo kiya kagafohead hamwe no mwizosi arara abantu benshi bakunda kuvuga ngo bamvyonze mu musheri wanje ngo afite forehead babibaza ngo baramvyonze kumbe nanje ndayikunda niyo wese je mbona ndayibonye kabisa kandi karamubereye urabona ko kamubereye ni giki gikunda gutuma unezerwa cyane iyo turi kuvugana ewe unyigirako unyisanzura ko ukanyereka ibintu byose ukambwira ibintu byose uko byakabaye abantu bose rega bameze kujya ariho abantu bafite abashiri mugabo badashobora kubwira buri kimwe afise ibyo amubwira agacaja nko mu bandi bagenzi bakababwira ibisigaye kimwe hari ubwo wewe ndemera ukuntu uhera ku murongo byose hama rero yanavyibagira abura amahoro ndakusubiraho urumva hama rero ngo ngira navyibukira nkambwira ntaco basi utavyutse vyirengagiza oya akubwira byose aranyisanzura ko cyane kandi nanje ndabikunda tora nawe agapapuro kugira ngo ume ndabona bukwiye yashizemo akajanye no kurwana kandi nkunda ibyo kurwana nuhe mwanya ukunda iyo turi kumwe nawe umwanya genre gerageje guca ndakushiramo ikibazo mbona ntazi ko ariyo muri style washatse kutubazamwo hariho nk'umwanya umwe hari umwanya turiko turafina urabizi hari umwanya tuba turiko turavuga ibintu by'ibiblage hari umwanya tuba twabaye focus turiko turavuga ibijanye na projet mariage hari umwanya kandi nk'ubu ntimwari muzi yuko ivyo byose komeza tugeze kure hari umwanya ukunda umwanya wa nkunda umwanya uri serieux naho buteye ubwoba je mbaye serieux ndakaze ayakishuwe arakunda mbe umuharise
fata seriye mwanya nkunda gusa ndawubuze ndawibagiye aha umwanya uba uri serieux uriko urankankamira kandi ucurira oya uriko urankankamira ndarira wewe musubira kuvuga sishobora kuvuga gusa nyene biraryohera ngorane namba nashavuye aciyaza akagora amaboko akangwa mu nda yewe yabikaze biramaze gushika ugatakaza abagenzi kubera turi mu rukundo n'ubu nyimba hariho abagenzi bazava biyumvira yuko nohava nta kazi we kubera abagenzi bazogenda gusa ntabwo ndatakaza ndazi nawe ntushobora gutakaza muri aka kanya nyene ndabishatse kubera wewe gusa ntashimye kubereka yuko ndabazi ko ibintu bibi nibandaniriza nk'ubu ndibaza aciye yiyumva none ndakubesha none naciye yiyumva soma kandi yamagaruka ari wa wundi nyene ndiye kosa nagukoreye papa kumpe ikosa nta kosa urankorera iryo tuma niyumvira kuguheba hagiye tu kunda abasheri banyu hamwe nawe uzokora ikosa ataribona nk'ikosa heureusement n'amakosa nkora mugabo hariho nk'utu dispute tumwe rega hariho abandi ayandi makuple baca batugira seri uyu nibyo kuki ngo ashobora twe hari igihe dushobora kuvumbura asanga tumaze iminsi 3 cyako twagiye gasanga umwanya je mbone ntoye telefone nawe yayishize hasi nidutoranye akaza kuza nanje nayishize hasi iminsi 3 igahera turi muri ibi sico ndamukundira nta hantu namwe abari nciye ngenda ndiruka kumuraba muhira nk'umusanzu yigami yego none hanyaruri seriye washize telefone hasi sindiho ndagutora bereka ngo nawe kare nari nakubuze simwaburanye n'uyuhe wundi muntu umwe mukunda kuvuganya ntari online ara utari on groupe byanyu abajama abahwere abajama mu bajama ntidukundana kuvuga cyane mu bahwere ntidukunda kuguma tuvuga mugana aho nyene iyo utari on ndiko ndakoresha telefone kugira ngo ume chat muri WhatsApp kanja muri IG ndakanshimire mbe IG ni Iron Musk nyene ni Iron Musk yayigize ni yuwe buryo ni China image oya numbaza kanja muri IG numwe muri banyika mu mareyere hamwe umuriro utebuga hereramwo naca ngaruka naca nsanga yaje nk'ubu mugabo nanje umuriro waheze ndambwira mushushu erega umuriro waheze ngeshaje agaca yibaza ndamuriye sini canke ngo umuriro nawo umaze ndiko ndavugana n'abandi bantu kumbe hariya nako ndatwenga ku zindi platform jewe WhatsApp ko mazwa no kuyidesinstall atari on donc ushatse kuvuga yuko WhatsApp uyikoresha kubera Ciella Ciella muri WhatsApp ndetse reka ruriyo wenyene niwe wenyene ariyo abandi ningereka kubera baze barampa nka information zikenewe byaba ari nk'ibijanye n'ishure ibijanye kubera ndi umunyeshure kansige sige ntwitse ni umunyeshure ndayamaze sigaje amezi 3 kabisa tuzoza kunwa arama information yuko nyene niho nkoresha WhatsApp murakoze cyane rero mwakoze kwiteka mwaduteye kuri Step Media mukunzi wawe hajya ikibazo kiragira tugukoreshe rero interview umukunzi wawe nawe mwene umukunzi wawe imeze gute kudashima kumutwereka dushaka ubundi munsi tuzoshobore gukorana twese twicaranye aha twishurane uhane ibibazo nibarayigwe n'umukunzi wanje umukunzi wanje arabwiye kare ku mutima natwe ni naje andi mu mutima mugaraba uri kuratu rero ndababwire ndabwiza ukuri ingaragu nge ndababwire none nikosa uri ingaragu naje navyisanzemo ko nyene uri ingaragu ndamugenda ku mutima sindamenya ngo ni naka sindamenya ngo ni inde rero ari ingaragu nivyo yavuze
nanje musengera ndamuronke basinze ndankunda nanje couple yacu imera nka mwese kanone yemenya ko hageze kuvyuka nk'ubu mpindukije telefone ukuhabonamo ka morning break wa merci geza rero reka kutuma twifuza natwe bafise wewe nawe umenya ko hageze kuvyuka wumvise telefone igize ya telefone iri reka rero mvyuka reveil twe dushamwe reveil mu kuvyuka dushamwe reveil nawe uvyuka ka message ka ko muri muyabira none ihangane mwe mwebwe mwijira umuzosigura Imana yadushizeho kugira dukundane mwebwe mwaje ngamuca mwigira akaguki iterabwoba mwigira ingaragu tuzogira irungu mwijuru dusanze mwebwe abagenzi bacu babankiye ko mwinjira kubera mutakundanye oya eragara twese twebwe natwe igihe kizoshika kuko namwe nimwashitse mugwana natwe igihe cyacu nikiragera kizoshika cyarageze ni kinyene mu nikinyene ndamukura ndamukura he Mubu era hajyari ayari imisi umviriza ujya ashaka abandi kandi nanje abashaka ndavuge turahura no tumacingana wala rero ni kibazo kandi hajya wiboheye kuwushaka watagushaka cuheba isusi cyo twaratomboye rero ni byatugoye twateye dusanga twahuye hajya nawe urafise umuntu muzomacingana mugabo ashi nibirenge bizoshuha aracari mu giseke gusa naje aracari mu giseke kugira azombone turaziga n'abantu mwoba mukunda kugira azigenda bahanuye n'abantu muri mu rukundo canke mukeneye kurujamwo mukiriko murarondera abasheri mukumva hamwe mwacitse n'intege ukamenga mwobivamwo ivyo bintu ntimukacika intege nimugerageze nimba ubona ivyo bintu bikuruhisha bigahaswa no kukwica gerageza ntucike intege kuko umunsi umwe uzoja gucika intege usange warushitse kuri hahandi nyabuna vyagomba biguca umutwe bihebe cika intege nasoni ego Imana izomukuzanira kabisa urakoze cyane nanje musengere mugasabisha musenga mushiremwo bantu ego bro nawe uri muyabi umukobwa mu gisagara adafite ageze aho basi ngeze aho nanje nzomuronka umukura he wowe wamukuye jewe je none erega twarakwiye twarahejeje nanje nzoronka dukwiranye nande kunyihebuza wewe kunyihebuza vipi nanje ndeke umunsi umwe nzomuronka sawa Imana imbere kabisa uri muyabira ndakameze ese mwakoze kudukurikirana abakunzi ba Step Media nkundira namwe ndabashimira nizere ko no hanyuma nitwe batumako abakunzi bacu bakabadusaba ndetse nabi wanyu bakavuga ati mutuganukanire baba abakunzi bacu nizere yuko muzotwitaba neza mwakoze rero cyane nizere ko no mwanya mutawutaye genre hari cyo iyo muvugana n'umuntu genre mugira ni ikiganiro n'umuntu hari ikintu ciyongerako ubu muranyigishije naje nabigishije ingaragu nawe wakoze cyane umwanya wawe imbereza natwe turagushimiye wakoze umwanya wawe nawe kumbure ntiwari kubura ibindi wari kubura kurakora gusa wahisemo kubana natwe muri kano kanya wiyemera hari inyuma yagiye urakoze cyane se abakunzi ba Step Media mwakoze kudukurikirana mwakoze kubana natwe kuri iyi video agenda da subscribe kabisa akorera kandi abasanzwe barayifyonza ari abandi nabo nyene bagiriye n'abakunzi banyu n'abakundira nico n'abakundira barakwakwanya bakoresha umwanya mwakoze rero cyane mikinga show kumaze kugira subscribe like comment zanyu barazikeneye mubatera intege mu rukundo rwanyu kandi aro byinshi babigishije ufise ikibazo mu rukundo barahari bazobafasha siko none sharing ino video mu bagenzi bawe ndetse mu magroup aro benshi bifuza kumenya ibintu bijanye nkuko bakicifuza kumenya yuko urukundo rukibaho so mwakoze cyane rero mwebwe mwabanye natwe mukomeze mugira ibihe byiza turabakunda cyane ciao ciao